batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de fura Rohingya koum, añára zin ziyán mazé así, Allah taala bekkúnore cánti rakók, Allah taala hámica dua goijjó, fura koum ola dua goijjó. Nomazor mazé, Kuran Córif talawator mazé fura koum ede asé, fura koum ola bóli dua gorát táikkum. Ekzone ekzonor forók no goijjó. Ite e zagar, ute o zagar. Ite e fat, ute o fat. Forók no gorí ar bekkúnolla dua goijjó. Héçe bútore de asé, koumor bútore honó de asé, aijja Arkanor Rohingya buli hoiyére de asé, nam tákile honó, beggún honó Rohingya no, beggún honó Arkani no. Kessú héçe de asé forók asé, kessú munafek asé, ar kessú de asé híndilla Kiristan boni giyé de asé, hítarar uore Allar laánot ar gozob nazil ók. Ze Rohingya koumor decót táki, Rohingya koumor zagat táki, Islam dórmottu fare ar munafek boni giyé goi. Islam dórmottu de asé Kiristan fare giyé goi. E Kiristan ókkolor uore de, munafek boni giyé de inor uore Allah taala laánot, gozob, kohór nazil ók. Tarare Allah taala de asé hár októr mazé ocánti, perecanir mazé zindigi gorók. Ziín nizor dórmore de asé sibi dóri táki, nizor decót zaibolla buli arzu tamanna loi táki, nizor dórmo hefazotolla buli de asé kucíc de mehénnotor mazé así, nizor koumor báfa báfat así. Allah taala de asé ek din noóile ek din añárar de asé duare kobul goríbo, añárar sukor fanire kobul goríbo, añárar monor acá fura goríbo. E hotá ekin dilor mazé asé. Hotá yián dilor mazé honódin no buijjó ya. Yuhudi nasara kafer mucrik ókkole de asé musolmanore balai gore, musolmanore balai goríbo. Hotá yiánor erada zindigit no raikkó. Yián Allaye mana goijjé de hotá. Yuhud nasara kafer mucrik zedún Islamor mukhalef dórmo ókkol asé, Islami dórmor mukhalef zedún dórmo asé, hín honó dórmoye Islam hoóde ibáre de asé balai goríbar no sá, dinottú dine, góntaye góntaye, sekene sekene de asé ducmonir báfa báfat táke ítara. Yián Allaye yad de, Allar nobiye hoiyé de hotá. Hé hotálla buli hítara honó balai no goríyo, goríbo diyo nái. Honíke zodi híndilla dilor mazé hítara balai uzu, eradar uzu asé de tákile, tuñí dhoóñr gollotor mazé asó. Tuñí Kuran no buzó de étalla, hádis no buzó de étalla, tuñí de asé dhoóñr gollotor mazé asó. Yuhud nasara kafer mucrike honódin balai no goré. Héndilla Mok, añára de asé, Bormar military añára de asé, uggwá hotá Rohingyare support goré, Rohingyare maner hotá, hotá yián dilor mazé no ainno. Bormar military hoóde ibá, Bormar zibá koum asé híba, híba loi Mok loiyére eddilla. Zalemor mazé dinúwa eddilla. Dinúwa añárar koumor, añárar dórmor mukhalef. Hé hotálla military añárare balai honódin no goríyo, no goríbo yó. Moge añárare honódin balai no goré, ar mumkin goríbo de nái. Tará dine zone miliyére, dinottú dine, hár din, hár bosór, hár kada thaimor mazé añárare zulum goríbar báfa báffe, ar zulum gorár mazé de asé tará somo háitti. Beggín añára yián zani. Hé hotálla buli muúmor rasta, muúmottu din asé, din hínor mazé Bormar military re bicác no goijjó, Mogore bicác no goijjó. Ar añára ducmon dinúware de asé keéngorí añára fura Rohingya koume miliyére, beggún ettefak óiyére, Islam dórmor hefazotolla buli, nizor koumor hefazotolla buli, Arkan decót tákibolla buli, añára keéngorí de asé e ducmonottú bodola loiyum de hámica fikiror mazé tákiyum, hámica de asé dua gorát tákiyum. Zattú fucá asé, tará fucá do. Zibáye niki de asé bodola loibolla, Islam dórmor hefazotolla, koumor bodola loibolla, Arkan decór hefazotolla buli ze niki de asé Rohingya Salvation Army asé, Rohingya Salvation Army zibá ARSA jomat asé, híbare de asé bekkúne fucá asé, de tará fucá do, zetaráttu bol asé, bekkúne de asé bol loiyére de asé, hítarar fúañti góliyére de asé jihad goró, ar zetaráttu niki de asé fucá nái, bol nái, hítara hámica Allar hañsé de asé sukor faní félai félai Allar hañsé dua goró. Yé Allah, tui añáráre zendilla de asé Arkanottú dafaiyós. Yé Allah, tui añáráre zendilla de asé ottesar goráiyos. Ó Allah, tui kúdai héndilla izzot tui kúdai di faros. Arkanor mazé góliyére añára izzotor sáte zindigi gorí faribán, dórmo fúza gorí faribán, tui kúdare ibadot gorí faribán. Añára de asé nizor koumor muhábbot nize loiyére de asé, óto de asé agottóilla somaz bani bani, mosjid madrasar mazé de asé, héndilla de asé añára kúcir sáte táki faribán, añáráre tui kúdar rasta híyan kúli den hoi, sukor faní félai félai Allar hañsé dua goró. Fucá asé de ítara dua goillé no óibo. Fucá asé, ítattú zakat foroz, hítattú sodka hérat foroz, híte de asé Allar hañsé dua gorér de hondilla, ar Arkan Rohingya Salvation Army re Hóda hefazot gorér, dua gorér. Hítar dua kobul no óibo, hítattú, hítar Hítar foros óiye de ki, Arakan Rohingya Salvation Army re de asé, tar foicáttu, tar malottú, tarar modot goró. Zetaráttu duar bol tákiyaré de asé, ba de asé, duar bol de asé, Malaysia zaibálla. Duar bol loiyaré de asé, manúic kúni goríbálla. Duar bol loi de asé, maincóre zulum goríbálla. Zetará niki de asé, dua gorór, tuáñrar dua yó kobul no óibo. Tuáñrattú dua mazé bol asé de dekíle, tuáñrattú foros óiye de ki, duar bol loiyaré mokadde Bormare maribálla buli de asé, lami zongói. Utarar dua kobul óibo, zattú foicá yó nai, zattú bol ó nai. Hítare hoó de mozlum. Honíkke bodola loi no farer, bodola loibálla honíkkan torika nai. Allar hañsé goliye, raitor nicót uçí dui rakát Allar hañsé cúkuriya nomaz fori, Allar hañsé át tuli zodi hañde de dekíle, Allah taala bóle hát asman fáçiyaré manúic íbar duaré kobul goré. Hé hotálla fura Rohingya koum dua goró, dua goró hoó de híyan no né. Dua goré de, dua goré de, kobul ó de maincóttu dua gorá foribó. Dua kobul ó de maincóttu dua gorá foribó. Dua gorá hoó de íba de asé, dua goríbálla, modot gorá hoó de ín tuáñ gorólla, jihad gorá hoó de ín de asé, duar bol ólolla. Hé hotálla bóli añára tin party manúic, tin torikar manúic Allah taala duniyar mazé ekzonor bodol ekzon. Kiyóttu dua gorá foribó, kiyóttu mal diya foribó, kiyóttu jan diya foribó. Tói bade de asé hefazote koum, saibo koumor hefazot tákibo, dórmor hefazot tákibo, decór hefazot tákibo. Bana de asé bidecór mazé niyóriyaré de asé kañí kañí guzori guzori dua goró, dua goró, dua goró, dua goró hoilé honíkkor dua kobul no óibo. Añára mokadde Bormare luma biccác no goijjúm. Mokadde Bormaye de asé ki ki zulum ókkol de asé, añára de asé 60-70 bosór foijjonto ki ki zulum ókkol añára goijjé de hín hámica yad gorí goijjúm. Dilottú foóre no felaiyum. Mootor ottót de asé sádma híyan dilor mazé loiyaré moijjúm. E Allah kafer de hétolla, añára musolman de hétolla buli tará añára endilla zulum goijjé de híyan sádma híyan loiyaré moijjúm. Duniyar mazé bodola loi no faille hácoror moidanot óile tottú bodola loiyum. Mokadde Bormattú. Dilor mazé híyan zodi zattú erada nai, tui musolman uddó no. Duniyar mazé jane táite bodola lo. Mokadde Bormattú. Duniyait táile tui zodi janwala óile, tui zodi musolman óile, tui zodi Rohingya óile, tui Arkani wala óile, tui dilor mazé tui híyan táfori de mokadde Bormattú hámaká mui bodola loiyum. Mor maa boinindóre zulum goijjé, mor maa boinindóre bezzot goijjé de hínor. Mor Rohingya koumor don sompotti doulotoré de asé sar goijjé de hínor. Baade asé añárar murubbi ókkolore fuzzi híndore, híndore alem ulama ókkolore de asé, mosjid madrasa ókkolore ze zulum goijjé, hínor bodola hámaká loiyum buli hoiyé de dilor mazé nai. Tui musolman ó no, tui Arkani ó no, tui Rohingya ó no, tui munafek. Te hétolla buli de asé, añára Rohingya koumottún de asé, fura koumottún, fura zagar mazé ze zeçé asé, héçe hók asé, Arkanor zagalla buli, Arkanor decólla buli añára mehénnot gorón, Islamor dórmor hefazot mehénnot gorón. Amerika táileyó tottú mehénnot gora foribó Arkanor. Kiyólla, beci maincé endilla hoó de asé ya. Hoó de Amerikar mazé honó forok nai. Híte dórmo asé de. Yahudi Nasara kafer mucrik musolman ókkole forok no gore, Amerika héen hoddé íte dhoóñr maasuda, maasudar fua maasuda, boncudar fua boncuda íte. Añí Amerikattú hoóidde. E zaga inor mazé de asé zedún forok asé, e zaga inor mazé zedún hínsa asé, fura duniyar mazé honókiyé lor no fai. Ek koume ar koumolla hámaká háñsarot gore. Héçe bútore de asé háñsarotor mazé bec kom asé. Malaysiar mazé, Malaysiar koume de asé Rohingya koumore hínsa gorí hotá hoó. Hínsa gorí ham gorá. Hínsa gorí de asé mamalat ókkol gore, hínsa gore. Walakin musolman hásiyote dórmo forok no gore. Musolman hásiyote Islami daman de. Oinno oinno decor mazé de asé Islam, añára musolman de tolla, musolmani forok gore, decor forok gore. Hé hotálla bóli ze honó zagar mazé kafer decor mazé zedún musolman giyé, refuji boni aré, hín beggún zulumor mazé, hín beggún ocántit, hín beggún perecanit fori giyé. Hín honódin amottor de asé, rasta lot faibar nai. Assalamu alaikum, kol aiccí.